Veflesarinn frá Háskólanum í Reykjavík gerir öllum kleift að bjóða upp á talgervingu á textuðu efni á vefsíðunum sínum. Hann er opinn og þeir sem vilja nota hann á sínum vefsíðum geta gert það án endurgjalds. Talgerving er mikilvæg tækni sem opnar fyrir þann möguleika að hlusta á ritaðan texta. Söfnun gagna og þróun á grunntækninni hefur verið í gangi undanfarin ár. En það er ekki nóg að hafa bara grunntæknina tiltæka, því það þarf að koma þessari tækni inn í hugbúnað og tæki sem fólk er almennt að nota. Eitt mikilvægt skref í þá átt er að þróa veflesarann sem er tækni sem leyfir vefhönnuðum eða öðrum umsjónarmönnum vefsvæða að bæta talgervingu við sínar vefsíður. Með veflesara má þá hlusta á talgervi lesa upp efni á vefsíðu. Það gefur augaleið að þetta er mikilvæg aðferð við að koma efni á framfæri við fólk sem getur ekki lesið texta. Nettengdir notendur fá hér aðra leið til að nálgast efni og geta hlustað á vefsíður hvar og hvenær sem er og þurfa ekki að hlaða neinu efni niður. Mál- og rattæknistofa Háskólans í Reykjavík vinnur hörðum höndum við að útbúa hann fyrir íslensku samkvæmt máltækniáætlun stjórnvalda. Veflesarinn er algjörlega nauðsynlegur á vefsíðum, ekki aðeins vegna þess hversu auðveldur hann er í notkun, heldur textanormunin og talgervingin í honum í hæsta gæðaflokki. Svo við komum inn á það hvað textanormun eða útþensla texta þýðir, þá er auðvelt fyrir okkur að túlka tölur, tákn og skammstafanir án umhugsunar þegar við lesum, en við þurfum að matreiða slíkt nákvæmlega ofan í talgervil. Textanormunarkerfið okkar getur höndlað fjölbreytt sértæk svið, til dæmis íþróttaniðurstöður, skammstafanir, raðtölur, símanúmer, rómverska tölustafi og fleira. Það getur verið tvíræðni á ýmsum stöðum, til dæmis þegar við sjáum skrifað SA, hvort stendur það fyrir Suðaustur eða Samtök atvinnulífsins. Það sem eykur á flækjustigið er að í íslensku hafa flest orð ótal myndir, eftir því í hvaða falli orðið er, tölu, hvort það sé greinir og svo framvegis. Til dæmis getur talan 2 verið sögð á 19 mismunandi vegu þegar bæði höfuð og raðtölur eru teknar með. Oft getum við látið talgervilin læra að nota samhengið, til að mynda tölur og forsetningar sem stýra ákveðinni mynd af orðinu. Dæmi þetta sést á myndbandinu sem spilast hér. Normunarkerfið okkar tekst á við öll þessi vandamál. Með því að nota samhengið í setningum hjálpar það talgervingakerfinu okkar að framleiða mjög nákvæmar raddir fyrir þægilega notendaupplifun. Veflesarinn Webrise kemur með bæði dökku og ljósu viðmóti, svo hann geti verið sýnilegur á vefsíðum, hvort sem þeir nota dökkt eða ljóst þema. Hægt er að nota sömu liti í Webrise eins og á vefsíðunni þinni. Til dæmis er hægt að nota rauðan og hvítan fyrir vefsíðuna hr.is eða ljósbláan og hvítan fyrir tiro.is. Við bjóðum upp á 4 íslenskar raddir svo þú getur valið rétta rödd fyrir þitt efni. 2 raddirnar eru frá Amazon Polly og 2 eru frá Tiro. Webrise samstendur af aðeins 4 nafn. Til að nota veflesari smellir þó á eyrað og byrjar að hlusta, til hætta er smellt á ferningin. Til að velja lestrarhraðan er smellt á hraðamælinn og hraðinn minnkaður allt niður í helming eða aukinn allt upp í 2-falt. Síðan er smellt á stillingarnafn til að sérsníða hlutunarupplifun og til að læra meira Webrise. Á stillingarsíðunni er yfirlit yfir alla eiginleika Webrise. Til dæmis hvernig nota má Webrise með lyklaborðinu. Webrise hefur aðra eiginleika eins og til dæmis textalitun. Með textalitun eiga notendur auðveldar með að lesa og hlusta á efnið. Til að fylgjast með þróun Webrise eða taka þátt getur þú farið á webrise.is. Fyrsta útgáfa Webrise kemur út í sumar. Ef þú vilt að gera vefsíðuna eða efnið þitt aðgengilegt fleiri notendur skalt þú skrá þig á póstlista Webrise á webrise.is til að fá tilkynningu þegar Webrise er tilbúin og aðgengilegur.